Пермун считает, что ларнан ортазнзар, орсхазнзан, стунзар хахрагларнан хаданде, казактар трубсхан. Эди ахбун сонун хазанде, арбит станица тюстельген. Анде сын гирсисты христианер, сахандох тигрип дурбскенер. Ше советер ульгузетузунде, ол шабхварган. Анде орандага колхоз тамах хайралажан. Соны аны саебызып тура идипскенер. Алды худайга кишнчеткен кезі көп. Аныңар на тигрип пудрердіңер шоқ хажан оқварған. Үш жыл мұның алынды, ол сақысты шутасқа Виталий Чучалин ағбындағы Восток сантехмонтаж бірігістің ұстық жезі кейір пастапсыған. Үн қорадығылар аның иңініне артылған. Туған чағынары, арқыстары, базы ал ұштық жылары өдек ақшының олысқаны. Тигриптің тигейлерін тұрғызары пудрігінің ең танығылық керек-керенің пірсі. Фотоқыс 2014 жылының өктін айында егілген. Аны көрерге көпшон жылысқан. Пүйін арпытын көрімін үш тегейлік тегіріп жазапша. Ол ал ортызында ерге тегіріп олған орының чол кезірілі тұрыпсты. Аға сын кертісті христианар арлып ұлғылып жатқан матронының ады берілші. Пүдіруг азық метке шетте барды. Үстіндегі жазылығы тоқыстарныла едібзірі қалған. Олар поскеренің айғыз жатқан Александр Исаковтың ұстанның тұлдыршылар. Тегриптің істі хости кескен ағыстың жазалшы. Прайнеме алтын сырның чабылар. Ах ары кізлерінің омалары тұрғызылар. Прай тоқыстарыны тозыбдырға бір-екі күн шетке жабылар. Үнетін көлікті олуғы кішік саңнар үлілген. Тұзу шетсе, оларының өтік үнері ағыбын соқасты да рық шуғар. Чұртас пыстан айда сайбық барчы. Хадита урлили барчи что ли тусахчи мен. Я охота, чтобы хадита има да кирф тынын малаға или хади пазыр балаға, сағын малаға тиги бірді мағат бола чық. Ну и палыр да, конечно, может, андар да кирф олар има да чықтыр, я кюме сақсары да, пир айлына чықтыр олада. Халғын жетусты ташты пайманды тигриптер бүдіри шапшан апарылша. Үрнеместі таштықты шасуовне тимге сықпарған Тұршыдың мадырда, базы Кубайкада тоғынып пастерлар, арқытағы тегірепті тезен, келер позырақты бастағы службы іштер.